Vamos a leer este cuento Betsabelina Ananse do Cordó de la escritora colombiana Amalia L. Pozo, un cuento publicado en el libro Mido mi cuarta y me paro en ella por la editorial Impar. Gracias, por cierto, a Ana de Impar Editores que me facilitó este texto. Betsabelina Anancedo Cordó nació obligada y no de cualquier manera. La obligaron con Anansi, con las patas, los pelos, la barriga y la cabeza de Anansi. En el mismísimo momento en que el ombligo se desprendía de su cuerpo, cayó sobre él una araña que había vivido 9 meses tejiendo una telaraña en una esquina encima de la cama de su mamá, suya de ella, de Betsabelina, arriba del toldillo, muy cerquita del techo. La araña llegó inmóvil al ombligo, como tocada por las hojas de dormidera. Al ver que no se movía, lo interpretaron como una señal, como un regalo, y entonces rasparon sobre una tabla nueva de balso las patas con sus pelos, la barriga con sus entrañas y la cabeza con los sueños de Anansé. Al polvo que resultó de la raspadura lo revolvieron con achiote diluido, no en agua, mejor en aguardiente, y lo untaron con movimientos rítmicos sobre la cicatriz que dejó el ombligo al despedirse de la piel de Betsabelina Anancedo Cordó. Betsabelina nació en el Gilgal, un poblado pequeñísimo enclavado entre el Atrato y el Mar Caribe en el Golfo de Urabá. Su mamá suya de ella la parió en las aguas de una quebrada, aguas que traía el río Atrato caudalosamente de sur a norte, aguas bravías que pareciera venían en dirección contraria. Venían llegando preñadas de aguaceros para nutrirse con el mar, con el Caribe majestuoso que recibe las aguas del Atrato, que en su marcha lenta pero avasalladora venían y vienen subiendo siempre en dirección contraria. Y en dirección contraria sintieron el impacto de una respiración y un llanto bajo el agua que hacía un ser distinto a los peces. Era Betsabelina, que llegaba a la vida respirando bajo el agua. Bajo el agua del río Atrato, que caminaba en contravía del agua. Caminaba de sur a norte con todos sus pasajeros montados en canoas, champas, potros o chingos para navegarlas hasta llegar a los tonos azulados del Caribe. La mamá de Betsabelina llamaba Tomasa do Cordó, sin segundo apellido, y ella se pinchó a Dioselino Bailón, negro perseguidor de mujeres, después de una trifulca que se formó en medio de un baile por una pelea a machete limpio entre dos hombres que pretendían horadar la orquídea abierta que tenía Tomasa entre las piernas. Tomasa se enmiedó y esa enmiedada fue lo que aprovechó Dioselino Bailón para sacarla de la casa en medio del corrinche y proponerle que podía acompañarla por un trecho largo de selva, caminando bajo el aguacero hasta llegar a la choza de techo de paja, que era lo que Tomasa tenía por casa. Caminaron mucho, en un silencio interrumpido solo por la estrepidancia del aguacero, hasta que de pronto, como pasa siempre en el Chocó, de un momento para otro se acabó el aguacero. La luna se puso brillante y alumbró más, cada vez más. Alumbró a los dos cuerpos negros que caminaban por entre los árboles y que tenían los pies mojados y untados del barro que el aguacero le sacó a la tierra. Dioselino de pronto se agachó y empezó a quitar el barro de los pies de Tomasa, suavemente, con movimientos lentos de sus dedos que se comportaban a la vez ágiles y lisonjeros, con la piel de Tomasa. En un momento ella se quedó como paralizada y fue ese el momento preciso que aprovechó Dioselino Bailón para subir su mano de dedos ágiles, lisonjeros y bailones, como su apellido suyo de él, por las piernas tersas, eternas y mojadas de Tomasa. Y a ella la fue encendiendo un calor que secaba las gotas del aguacero sobre su piel. Y entonces cuando el negro Dioselino Bailón la fue llevando serenita, suavemente, ladinamente sobre el piso mojado y lleno de barro,
hasta recostarla en un lecho de hojas de dormidera en donde crecían a un ladito las hojas de la pringamosa. Ella, Tomasa, cerró los ojos y se abandonó al mismo tiempo al sueño triste que le producían las hojas de la dormidera y a la rachera que le daba la pringamosa. Y se entregó con gozadera a las manos diestras de Dioselino Bailón y se quedó entre dormida y arrecha, gozándose la pichada del negro Bailón. Pasó un tiempo detenido entre la lluvia torrencial y el calor abrasador, tiempo que Tomasa no volvió a atisbar a Dioselino Bailón, hasta que ese calor caluriento y ese aguacero mojador empezaron a abrazar y a salpicar la barriga de Tomasa Docordó. Ella lo notó en una tardecita, cuando dormía desnuda dentro de su toldillo. Empezó a despertarse en medio del sopor del sueño. Sintió una caminadera de patas húmedas y peludas sobre su barriga. Muchas patas húmedas y peludas que le hacían cosquillas y caminaban rápidas y para allá y para acá. Abrió un ojo, después el otro, y vio una Ananse que parecía juguetear con lo que ella no sabía todavía que tenía en la barriga suya de ella, de Tomasa. Ananse miró interrogante, casi cómplice, parada encima de su barriga, y Tomasa creyó entender que le estaba diciendo que tenía creciendo dentro de ella algo o alguien, que empezó con un alumbrar de luna y un jugueteo con el barro sacado de la tierra por el aguacero, recostado en hojas de dormidera y pringamosa. Y entonces no le quedó ninguna duda de que Ananse le estaba anunciando que el negro Bailón le había llenado la barriga de vida borboritante. Saldría de su barriga a la luz cuando Ananse terminara la telaraña que empezaría a tejer en el momento exacto en que acabara de caminar, con sus patas peludas y bastantes, por encima de la barriga de Tomasa Docordó. Ella, Tomasa, entendió el mensaje y esperó a que Ananse, ahora su comadre araña, se fuera contoneándose a la esquina de la pared que quedaba encima de su cama, arriba de su toldillo y cerquitica del techo. Y empezó a crecer la barriga y empezó a expandirse la tela de la araña, la tela de la ahora comadre araña. Tomasa llegaba todas las tardes empapada de sacar oro del aluvión en la batea, sumergida casi completamente en las aguas del río a trato. Prendía la vela, se quitaba la farda, la blusa, el ajustador y el calzón. Los exprimía y los colgaba de una cabulla para que el calor y el viento y el calor los tuvieran secos a la mañana siguiente, bien tempranito, para poder volver al atrato a sacar oro del aluvión. Se ponía la cotona y tomaba agua de panela con limón y comía plátano sancochado que había dejado listo desde por la mañanitica. Le daba una vuelta a la choza antes de irse a dormir y miraba hacia la esquina de su cama por encima del toldillo y cerquita del techo para ver cómo tarde con tarde crecía la telaraña de Ananse, al mismo tiempo que crecía su barriga. Y siguieron creciendo las dos, la telaraña y su barriga suya de ella, y su barriga suya de ella y la telaraña. Ananse parecía carcajearse y se jactaba porque se sabía autosuficiente. De su propio cuerpo tejía su casa, que además le servía para procurarse alimento. No tenía que dejar listos el agua de panela con limón y el plátano sancochado como hacía Tomasa. Ella comía todo lo que quedaba atrapado en su viscosa tela de araña, la telaraña. Ananse sabía que sacaba de sus entrañas la red que unía y une a todos los negros que llegaron remando de muy lejos, de África. Como oyó decir Tomasa a su mamá suya, de ella, en noches iluminadas solamente por el fuego de leña, mientras la luna se mostraba egoísta y displicente con su luz. La mamá de Tomasa llamaba Alegrantina Docordó y sabía muchas historias de negros, de los negros que habían venido de lejos y que contaban que eran emparentados con unos pueblos que llamaban Fantiashanti. Esos a Tomasa le sonaba rarísimo, pero Alegrantina, su mamá suya de ella,
Decía que eso era la telaraña de Anansi, que se tejía por encima del mar y olía los negros desde tan lejísimos como esas tierras que se llamaban África, hasta llegar al Chocó, que a ella alguien le había dicho que quedaba disque en un pedazo grande de tierra que se llamaba América. Y América era esa tierra grande en donde estaba una tierra larga que se llamaba Chocó. Esa tierra larga tiene un río que se llama Trato y que corre en contravía para llegar a impregnar con sus aguas dulces a un mar salado llamado Caribe. Y ahí mismitico queda el Gilgal, un pedacito de tierra donde viven muchos negros. Negros como Dioselino Bailón, negras como Alegrantina y Tomás Ado Cordó y Anansi, la araña negra, que alguna vez pensó que era araña rosada, pero le gustó más el color negro y vivía autosuficiente en la esquina, arriba de la cama, encima del toldillo, cerquita del techo, en la choza de Tomasa do Cordó. Ananse era negra y brillante como Tomasa. La diferenciaba que Ananse tenía más patas y más pelos, pero los ojos de Ananse brillaban igual que los ojos negros de Tomasa do Cordó. Y pasaron los días, días con sus noches, días y noches empapados de aguaceros, como la farda, la blusa y el ajustador y el calzón de Tomasa do Cordó. Días y noches, noches y días llenos del cansancio del mazamorreo para sacar el oro del aluvión, llenos de agua de panela con limón y plátano sancochado, llenos de la crecencia de la barriga de Tomasa y de la telaraña de Anansé. Tomasa se empezó a regodear con su barriga, la acariciaba, la bamboleaba, le daba calor para esperar tranquila la nacencia. Oteó las plantas que flotan en el agua, como la oreja de mula y la lechuga. Oteando más arriba vio los árboles cativales que se elevaban tan alto que parecían besar las nubes. Empezó a comer cosas distintas: jaimita, plátano sandé, palma 1000 pesos, pez sierra, zabaleta, bagre blanco, dentón y monchol. Se enculebró con la mapaná, la boa verrugosa, y huyó de la talla X que pasaron a visitarla. Oyó el canto del colibrícola de oro, el tominejo y la tocarza piquicorta. Bailó con la danta, el manatí, el bichichí y el mono rojo. Y siguió encorrinchada con la comadre araña. Le gustaba ver crecer su tela suya de ella y su compañía. Anansi hacía que no extrañara al negro bailón. Había olvidado hasta sus pichadas de barro, adormidera y pringamosa. Un amanecer sin luna y sin aguacero, muy tempranitico, explotó la barriga de Tomasa, la docordó, mientras seguía intacta la telaraña de la comadre Anansi, la araña. Cuando empezó el meneo dentro de su barriga, ella, Tomasa, miró para arriba y vio a su comadre araña sonriendo. Sintió que si algo salía de ella en ese momento tendría que ser recorriendo el camino de entrada, en contravía, como las aguas de su río Atrato. Entonces se paró de su cama suya de ella y caminó bajo un aguacero inexistente. Sintió los pies untados de barro ganado a la tierra por el aguacero. Gozó las manos del negro bailón acariciando un barro inexistente con unas manos inexistentes, lisonjeras y arrechonas. Y allí, antes de que el río Atrato se derramara en el mar, mientras paría, Tomasa volteó los ojos, vio a Ananse parada sobre el agua y le pareció otra vez que Ananse le sonreía. Es más, tuvo la absoluta certeza de que Ananse se carcajeaba y aplaudía estrepitosamente con todas sus patas. Y salió de las aguas del río Atrato, cerquitica de su desembocadura en el mar, una niñita de mirada dormida y triste como de dormidera, a la que se le notaba que iba a tener la rechera de haber nacido concebida al lado de una pringamosa. Se movió con agilidad en todas las direcciones, como Ananse, como la comadre araña de Tomasa, su mamá. Ella, Tomasa, pensó en ese preciso momento que la niña debería llamarse Betsabelina Ananse do Cordó. Do Cordó como Tomasa, y Alegrantina, y Ananse como la araña, que caminó sobre ella cuando era barriga solamente y que aguaitó cuidando todos los días de soles y las noches de aguaceros, hasta que Betsabelina abrió los ojos en el agua y lloró dentro del agua, y que siguió tejiendo la telaraña esperando a que Betsabelina fuera obligada con su cuerpo.
sus patas con pelos y su cabeza llena de sueños, tejidos de achote y olorosos a aguardiente. Betsabelina, obligada de Anansé, empezó a mirar el mundo con unos ojos negros de destellos rojos. Nunca nadó, pues caminaba sobre el agua. Tenía la piel mullida, era autosuficiente y embaucadora para no permitir que ningún negro como Bailón, su papá suyo de ella, le untara barro en los pies para arriba y jugara con los sueños de su cabeza para no volver a aparecer más. Ella, Betsabelina Ananse do Cordó, llegó a las selvas del Chocó y a las aguas del Caribe por un hilo que fue saliendo de la barriga de Tomasa, su mamá. Bajó por el manglar a los esteros y sacó de sus entrañas la red que une a todos los negros de África con los negros, sus negros de América.